Kito ro. Antaro syariat jo hakikaik inyo sajalan. Ado kulik, ado isi, ado isi, ado kulik. Di baliak tubuah nan kasa, ado tubuah nan aluih. Di baliak nan tasurek, ado nan tasirek. Di baliak dunia di kampuang kuah, ado kampuang akhirat yang lebih kekal dan abadi. Mangkonyo baa, balahia, babatin, basyariat, batarikaik, bahakikaik, bermakrifat, baru saboneh satangkai padi kito. Sabab nan kato Nabi, apo? Asyariatu bila hakikatu atila. Syariat kok ndak ado pakai hakikat, ampo amai bari awak. Hakikatu bila syariatu batila. Hakikat sajo, tapi ndak pernah kito karajoan syariat, mangko bata, ibarat batang karambia tabongka jo urek-ureknyo. Apo mangko nan kayo, Pak? Iyo bakulik, iyo baisi. Kito pandang nan lahia, tabayang nan batin. Dicaliak nan kasa, nampak di dalam ibu apak nan paliang baharago. Sia nan paliang baharago, Mak, di organ tubuah awak ko? Adalah di baliak tubuah nan kasa ko. Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, dalam tubuah insan badiri. Sia nan insannyo, Mak? Ako yang dikatokan a'yan sabitah, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, asa kajadiannyo ampek, wujud, ilmu, nur, syuhud, yang manjadi asa kajadian daripado Muhammad. Ah, kalau lah tantu kaji nan bantuak itu, ibu apak, baru duduak paham kito manghadapkan diri kapado Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafal anam bi shahibil maqamil a'la wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa syarrafa wa fadla wa syarrafa bil aba'a wal jududa wal mala'al wujud bi judihi adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alama wala siqala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. La haula wala quwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Surau Anu, Surau apa? Surau Baiturrahman. Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran. Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Kati, Angku Bila, Maulana, jo Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuang, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuik manyalasaikan karuah mampajaniah, mamenteng sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Taruih kapado ulu balang jo ang panglimo jo manti pagawai adat, nan cadiak tahu pandai, nan arif bijaksano, tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, alun bakilek lah bakalang, bulan lah sangkok 30, alun didi, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam lautan, ikan takilek jalo tibo, lah jaleh jantan jo batinonyo. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak dipanggil namo. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kemudian yang dihormati para pemuda harapan bangsa, para pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanah lantai, di lingkuang dindiang, di sukuik atok, yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauah lah kito jalan, ampia lah kito turuik, dilangkahan kaki, diayunkan tangan dari rumah kito masiang-masiang manuju Surau Baiturrahman dalam rangka mangisi ladang ibadah, tabungan akhirat, mandanga pangajian sabagai pedoman di maso-maso yang ke depan. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum loji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, labiah dahulu ambo minta maaf kabake kito nan basamo. Sakironyo beko dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh ko mangisia, kato lunak ko manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito basamo lai diagiah maaf, baa? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutua lah dahan kai jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sika duduak di tangah padang, dimakan urang tangah hari. Duduaklah amak jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji wak lai, Mak? Iyo. Bara lamonyo kito mangaji ko, Bu? Ha? Sampai sudah, Bu. Sampai sudah. Ha, kalau lai sampai sudah, ko lai lamo mah, Bu. Tapi kalau diagaan sajam, 2 jam, sabanta. Tapi kalau laki sudah, ko lamo waktu awak. Sudah jam 2, jam 2 awak pulang. Iyo ndak? Lai talok dek amak-amak laki jam 2? Di apak-apak lai talok? Ha, di ambo lah talok lah, Bu. Ha, baa mangko takah tu suaro ambo kini ko lah barubah buninyo, Mak. Amak-amak danga, manuruik carito nan tadanga di ambo tadi, amak-amak apak-apak di siko ko dek mancaliak ambo di YouTube. Iyo ndak? Ah, takicuah amak-amak kironyo. Di dalam YouTube sangaik gagah ambo. Ah, lah tibo kironyo lain bantuaknyo. Iyo beda tu, Amak? Samo mano? Ah, kecek ambo kok babeda, yo. Ba? Oh, mangaji ndak beda. Suaronyo ndak ado beda dah, nak. Cuma agak parau sangaik, Bu. Sebab sajak masuak bulan Rabiul Awal sampai kini, tiok malam ndak ado perainyo bacaramah. Malam tadi di Telawi, malam kapatang di Pasaman. Jadi, ibu bapak-bapak, suaro ko lah takarak-karak kini ko. Cuman namonyo kito bajanji, Mak, janji ko wajib kito tapati. Yo nak? Alhamdulillah, mudah-mudahan pertemuan kito pado malam kini ko mambawa berkah, mambawa manfaat, ado hikmah dan pelajaran yang kito danga di dalam acara kito pado malam kini. Amin ya rabbal alamin. Ndak paralu gai ambo perkenal diri deh, nak? Apo? Tapi lah bacaliak dalam YouTube. Ha? Oh, nama-nama caliak ya. Jadi kalau namo ambo, Bu, yaitunyo Safri. Gala Tuanku Imam Sidi. Tuanku gala dari guru, Imam gala nagari, Sidi gala dari mamak sako jo pusako. Safri, paragiah amak jo ayah. Ketek banamo, gadang bagala. Karajo ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, yaitunyo bacaramah. Kemudian ado usaho ketek-ketek, Pak, Bu. Yaitunyo punyo bengkel folding gate atau pintu rolling. Jadi, kalau ado amak-amak jo apak-apak nan ka mambuek toko atau kandang oto, insya Allah ambo punyo bengkel, Bu. Bengkel ambo di Kayu Tanam. Ambo ndak promosi, kan, bagi tahu sajo. Iyo ndak? Kok ado ge apak-apak jo amak-amak bakandang pintu, insya Allah anggota ambo siap untuak mamasang. Ambo ndak sato masang doh. Lah, Mak? Jan kecek lo mangaleh, ambo ndak mangaleh doh. Maagiah informasi sajo. Kemudian amak-amak jo apak-apak, tiok malam mangaji bantuak iko. Babagai kampuang di nagari nan ditampuah, bagai macam lo nasib jo panangguangan di jalan, amak-amak. Kadang dapek jalan nan data, kadang dapek jalan nan manurun, kadang lubang banyak, kadang lai data licin jalan beton awak tampuah. Alhamdulillah, bagai macam, Bu. Nan pacah ban di jalan bagai, nan mati tagak oto bagai. Itulah nasib tukang caramah ko, amak-amak jo apak-apak. Dicaliak pado nan lahia, sanang bantuaknyo. Tapi kalau dipikir-pikir, Mak, dijalani sangaik lo rumik, yaitunyo manjadi penceramah. Semuanya adalah karano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sarapik karano jari. Cuman lillahi ta'ala, in tansurullah yansurkum. Siapa orang yang menolong agama Allah, maka Allah akan menolong orang tersebut. Allah pernah berkata dalam sebuah hadis kudusnyo, nan kato Allah, "Wahai para manusia, tolonglah agamaku, akan kuselesaikan urusanmu." Jadi, pengen amak-amak jo apak-apak urusan awak salasai, baiak manyangkuik dunia, apo lai masalah akhirat, mangko tolonglah agama Allah, urusan kito akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo, banyak urusan amak. Punyo urusan awak tu indak? Banyak urusan awak, Mak. Kok indak awak sambuah. Awak caronyo supayo nak salasai, Mak, mangko tolonglah agama Allah. Baik, ibu bapak-bapak, pado malam kini, kito adalah memperingati Maulid Nabi. Iyo, Bu? Maulid ataupun Mauluid. Ma nan batua tu, Mak? Ado urang mangatokan Maulid, ado urang mangatokan Maulud. Batua Maulud. Oh, tu ya. Apo bedanyo, Mak, Maulid jo Maulud? Ha? Oh, tulisannyo nampak, Mak, ya? Ha. Lah, bedanyo, Pak, Bu, antara Maulid dengan Maulud. Kalau Maulid adalah memperingati hari lahianyo junjungan kito, yaitunyo tanggal 12 Rabiul Awal satiok tahun, yaitunyo hanyo sakalinyo. Pas manduo baleh, Mak, jo Apak-apak, atu namonyo Maulid namonyo, memperingati hari lahianyo Nabi Muhammad. Iyo, Mak? Tu yo sahari jo harinyo, Pak. Dalam satahun sahari bana harinyo. Kalau Maulud, artinya adalah memperingati Nabi Muhammad itu sendiri. Nabi Muhammad itu bana nan awak peringati, Mak, jo Apak-apak. Anyo nan kito peringati, perjalanan hidup beliau, samajak daripado Nur manjadi Nabi Muhammad. Nur Muhammad akan manjadi Nabi Muhammad. Berarti, ibu bapak, antara Muhammad dengan Nabi Muhammad, iko sangaik jauah lo bedanyo. Iyo, Bu? Kalau Nabi Muhammad baa? Nabi Muhammad, inyo punyo ayah, inyo punyo bunda, inyo punyo istri, inyo punyo anak, inyo makan dan minum, punyo keinginan, ado cito-citonyo, ako Nabi Muhammad ko. Lahianyo di nagari Makkah, pindahnyo ka Madinah, wafatnyo di Madinah, kubuanyo di Madinah, yang manyusukannya adalah Halimatun Sa'diyah. Yang manyusukan Nabi Muhammad ko tigo manusianyo, Bu. Tigo urang yang manyusukan Nabi Muhammad ko, Pak. Yang pertama adalah Siti Aminah. Manyusukan Nabi Muhammad hanyo sakali aniangnyo. A namonyo, Bu, susu pertama. Kalau tibo kini ASI namonyo. Kemudian nan kaduo, urang yang manyusukan Nabi Muhammad adalah Suwaibah namonyo. Suwaibah ko adalah budak di Abu Lahab. Abu Lahab adalah manusia nan paliang banci ka Nabi. Sangaik jaheknyo. Ndak etuang kalinyo Abu Lahab ko ka minasokan Nabi Muhammad. Dicemeehkan, dihino, bahkan ka dibunuah Nabi Muhammad ko di Abu Lahab. Tapi ibu bapaknyo pernah sanang atinyo. Katiko Nabi Muhammad lahia ka ateh dunia, inyo tersenyum, inyo bahagia dan gembira, dan langsung diperintahkan budaknya Suwaibah, "Ya Suwaibah, iyo, kini Muhammad lahia ka permukaan bumi, tolong angkau susukan Muhammad." Dek karano pernah ibu-ibu, bapak-bapak, Abu Lahab ko mamparintahkan budaknyo untuak manyusukan junjuangan kito, mangko satiok tanggal 12 Rabiul Awal, Abu Lahab mandapek pakirin satu gelas air susu dari Allah, Mak. Tanti azab Abu Lahab tanggal 12 Rabiul Awal. Salamo dunia balantak sampai akhirat berdiri, selagi dunia ko takambang, pertukaran waktu dan musim, pertukaran bulan dengan tahun, satiok tanggal 12 Rabiul Awal, Abu Lahab ko terhenti azabnyo, inyo mandapek kiriman dari Allah, satu gelas air susu. Nan kato Allah ka Jibril, "Ya Jibril, ya. Hari ini adalah tanggal 12 Rabiul Awal." "Ada apa, ya Allah?" "Tolong antarkan satu gelas air susu ka Abu Lahab." "Baa ko bantan bana awak itu nah lah. Abu Lahab tu manusia nan paliang kurang aja. Inyo sangaik jaheknyo kabake Nabi Muhammad. A untuangnyo, a gunonyo angkau kirimkan satu gelas air susu?" Nan kato Allah, "Wahai Jibril, ketahuilah, walaupun Abu Lahab itu benci kepada Muhammad, tapi inyo pernah perintahkan budaknya untuk menyusukan Muhammad. Inyo bangga, inyo bahagia ketika Nabi Muhammad lahir. Dan ambo tidak akan pernah mensia-siakan kebaikan seorang manusia. Mangko anta jolah sagaleh air susu kabake Abu Lahab." Mangko diantalah dek malaikat, Pak, Bu. Diminum di Abu Lahab ko air susu pakirim dari Allah, mah. Iko lah gadang untuangnyo maulid Nabi ko. Ado urang kini kadang-kadang maulid Nabi ko lah bapatah-patahan pucuak. Nan kato urang kini maulid Nabi ko bid'ah. Ado yang mangatokan haram. Tu maulid Nabi ndak ado kajinyo, bak kato pandai-pandai urang siak sajo. Padahal amak-amak jo apak-apak, maulid Nabi atau maulud Nabi ko adalah suatu perkara amal ibadah yang sangat gadang nilainyo di mata Allah. Tamasuak manulak bala bagai, Bu. Kini bara banyak jo bala di kampuang awak. Bala nan dari taranak, binatang ternak, bala nan dibuek anak sidang manusia. Ampok jo judi sapanjang lapau, ibu apak. Perzinaan terjadi di mana-mana, mangicua mancilok, itu karajo umaik manusia hari ini. Mangkonyo ibu apak, kalau ndak ado lah peringatan Maulid Nabi, ndak ado urang yang sujud di kini malam, ndak ado anak bayi yang arik manyusu. Orang tua yang sujud di keheningan malam, mangko lah dibalian bumi ko dek Allah, mamak jo apak-apak, dek parangai manusia. Iyo ndak? Iyo. Ah, dek karano ado ko ndak jadi doh, Mak, digagalkan oleh Allah. Sabananyo manusia zaman kini ko, Pak, Bu, pi ndak siko di kampuang ambo, labiah bejat daripado umat-umat yang terdahulu. Di zaman Nabi Lut, ibu-ibu, bapak-bapak, paliang dahsyat azab Allah kabake manusia. A yang manjadi katiko itu, Pak, di zaman Nabi Lut, yaitunyo perzinaan. Perzinaannyo bukan laki-laki dengan perempuan, tapi adalah perempuan dengan perempuan, laki-laki dengan laki-laki, lesbian, homoseks namonyo. Manjadi bana wakatu itu, Pak. Ampoknyo judi tiok lapau. Ah, sahinggonyo amak-amak jo apak-apak, Allah murka kapado satu kampuang. Ah, azab yang ditimpakan mamak jo apak-apak dek Allah kabake kaum Nabi Lut. Diangkek dunia ko ka ateh langik, amak-amak jo apak-apak, dilacuan ka bawah. Alah dilacuan, ditembak dari langik jo batu barapi sagadang meja, Pak. Bara bahayonyo tu? Diinjek kampuang ka ateh, ah, diampiang ka bawah baliak, Mak. Ah, sudah tu ditembak jo batu barapi sagadang meja ko dari langik. Sahinggonyo angu-angi tapanggang urang, Amak, wakatu itu. Ah, kan takah tu urang saisuak, hari ini labiah bejat lo manusia lai, Mamak jo Apak-apak. Ah, bejatnyo. Urang saisuak, Mamak jo Apak-apak, mambuek doso perzinaan, mungkin nyo laki-laki samo laki-laki, padusi samo padusi, atau laki-laki dengan padusi. Hari ini, ibu bapak, yang melakukan perzinaan adalah seorang ayah menghamili anak kandungnya sendiri. Anak kandung yang menghamili orang tuanya sendiri. Sekian tahun lamanya melakukan hubungan intim. Ako labiah kurang aja manusianyo, Mak, dibandiang jo manusia yang dahulu. Kalau ndak diadolah peringatan Maulid Nabi, kalau ndak diadolah kegiatan agama, mungkin lah dibalian dunia ko di tu nah lah, Mamak jo Apak-apak. Ah, mangkonyo, Maulid Nabi ko adalah termasuk manulak bala di kampuang awak. Baa mangko manulak bala, Mak? Kito mambaco kitab Salafal Anam, badikia namonyo. Lai badikia awak siko? Alah sudah? Ane baco urang Syiah? Ha? Balagu-lagu, eh? Ah, badikia urang Syiah, Mak. Ah, urang kini macam mana tu? Ah, dari baco urang Syiah. Mangengeng-ngengeng nak ka tantu aja. Ah, dek inyo nak mangarati, Mak, cimeeh tibo. Padahal yang dibaco itu adalah ucapan selamat untuk Nabi Muhammad. Aduh. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaika askal askiyai. Assalamu alaika asbal asbiyai. Assalamu alaika min rabbis samai. Itu yang dibaca mamak jo apak-apak di urang Syiah. Ah, namonyo ucapan selamat untuk junjuangan kito. Bilo dibaco ko mamak jo apak-apak, wakatu Nabi Muhammad ko dibawo dek Halimatun Sa'diyah dari nagari Makkah ke negeri Said. Sia yang membaca, ibu bapak? Bukannya manusia wakatu itu, tapi adalah makhluk Allah. Sapanjang jalan sampai ke negeri Said, inyo mengucapkan selamat untuk Nabi Muhammad, Pak, Bu. Ah, sampai kini, badikian di urang Syiah, mamak jo apak-apak. Ah, ko sejarahnyo, ya. Iyo, Bu? Iyo, badikia, Pak. Jan cimehan. Badikia tu irama taranum namonyo, Bu. A nan irama taranum ko, yaitunyo merigi-rigikan suara, memanjangkan suara, dan maagiah anak-anak suara. Ko irama dikia, irama taranum di dalam Islam. Di dalam Islam tu irama tigo, Pak, yang paling banyak terpakai. Yang partamo taranum, nan kaduo tilawah, Yang katigo murattal atau tartil. Yang dibaco di amak awak tadi tu, Bu, tu irama tilawah namonyo. Banyak macam iramanyo, ado ras, ado bayati, ado nahwan. Ah, model ibu awak tadi tu kan luar biasa ancak suaronyo tu, ah. Ah, namonyo irama tilawah namonyo. Ado beko ibu apak irama yang capek, murattal, kancang. Barasiah buninyo tapi kancang bacoanyo. Ah, namonyo tartil atau murattal. Ah, kemudian irama taranum. Irama taranum ko, Pak, indak buliah dibawokan untuak mambaco Al-Quran doh. Irama dikir ko, ah, dibawo untuak mambaco Al-Quran ndak buliah doh. Baa mangko ndak buliah? Akan bisa merubah makna daripada Al-Quran. Kama dibawo? Untuak mambaco syair, untuak mambaco pantun-pantun, atau dikir, itu buliah irama taranum tu, mama jo apak-apak. Akolah assalamualaikum ko yang didikirkan. Sahinggonyo urang siak mulai diduduak pukua 11, Mak, bisuak siang dilapehan. Baa mangko sampai lamo? Karano dikir ko lamo, Mak. Ciek asa ajo lamo doh. Asa. Ah, asa ajo baru doh, Mak. Asa gadang ko diliek tukang dikir. Ah, sahinggonyo tukang dikir tu, Pak, 4 bulan ko panuah jadwalnyo. Tiok malam lo nyo badikir, ibu apak-apak. Jadi, nan sejarah Assalamualaika Zainal Anbiya tu dibaco adalah katiko Nabi Muhammad dibawo di Halimah dari nagari Makkah ka nagari Said. Sia yang mangucapkan, sakuliliang atau timba jalan Nabi Muhammad ko lalu, kiri kanan ibu apak mukhaluk ko mangucapkan salam kabake Nabi. Mungkin kerekel, mungkin pasir, tumbuah-tumbuahan, kayu-kayuan, sadonyo mangucapkan salamat untuak Nabi mah. Iyo, Bu? Ah, tu adalah assalamualaikum. Kemudian namonyo, Pak, Bu, di dalam badikia, di dalam kito badikia, ado namonyo rawi. Rawi tu duo, Pak. Rawi pertama, rawi kedua. Dia tantu dia, Mak, rawi. Nah, tu lah. Papak lai tantu rawi. Urang siak nah, tantu rawi tu, kalau sudah badikia urang siak dari pukua 11 tu. Ah, rawi partamo tu dibaco sakitar jam 1 tu. Ambo kapatang ko pai caramah ka Pasaman, parmintaan masarakaik di sinan tu, Bu, ambo yang mambaco rawi partamo. Ko dapek kaduonyo, ah, cuman ciek ambo ambiaknyo, Mak, rawi partamo. Ah, rawi kaduo, Mak, ah, isi rawi tu, rawi partamo jo rawi nan kaduo. Rawi nan kaduo, Mak. Ah, bunyinyo. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Kuntu nuran baina yadayhi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Rawi kaduo tu, Pak. Bilo dibaco urang siak tu? Sakiro-kiro pukua 2. Di narawi ko pukua 2 nah. Siko lai barawi, Pak? Muluik lai barawi, Pak? Ai. Asa muluik badikia tatap barawi. Cuman nan amak-amak kadang-kadang awak lalok. Ado nan pulang bagai. Kalau saharusnyo awak Maulid Nabi tu, Pak, awak mengikuti sajak di awal sampai sudah. Kadang-kadang mandi-mandi ko, inyo Maulid Nabi tu maanta edang jo ka musajik. Latak-latak edang ni kabuik lari pulang. Ako lah nan dikajanyo pulang. Ari ko nyo baliak-baliak, sakiro urang nak minum kopi. Ah, ko dapek ndak awak danga lo mamak urang badikia, walaupun kito ndak mangarati. Ah, rawi partamo tu. Rawi nan kaduo tadi, apo aratinyo, Bu? Bu? Oh, Mak. Ah, baso awaknyo rawi nan partamo, nan kaduo tadi tu. Ndak tahu doh? Ah, ambo sampean. Baso awaknyo telah meriwayatkan Nabi Muhammad bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu berkata, apa kata beliau? "Kuntu nura." Adalah aku, nan kato Nabi Muhammad, nur samato-mato di hadapan Allah 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Jadi, nan mamak jo apak-apak junjuangan kito ko, 2000 tahun sabalun Nabi Adam dibuek di Tunala, nan beliau sudah ada. Kalau awak nan tahu awak, manusia pertama dibuek Tunala adalah Nabi Adam. Padahal Nabi Muhammad jauah pado itu, ibu bapak lah dibuek di Tunala. Ah, tu mah, 2000 tahun mamak jo apak-apak, sabalun Nabi Adam dibuek. Ah, nan kato Nabi Muhammad, adalah aku nur semata-mata di hadapan Allah 2000 tahun sabalun Nabi Adam diciptakan. Dahulu, Pak, sabalun ado yang dibuek Allah, Allah sorang sajo. Ndak ado tumbuah-tumbuahan, ndak ado langik dan bumi. Allah sendiri. Allah tu berdiri dengan sendirinyo. Qiyamu binafsihi, berdiri dengan sendirinyo. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Samaso alun bara balun, mamak, buah balun, bijo pun balun. Allah semata-mata. Dalam kesendirian Allah, mamak, sunyi rasanya Allah sendiri, sepi rasanya Allah sendiri. Awak maha agung, awak maha besar, tapi ndak ado yang mengagungkan. Dalam kesendirian Allah, dalam kesepian Allah, mangko balantaklah sipaiknyo nan duo. Ah, namonyo sipaik kudarek dan iradat. Berdompaklah sifat jamal dan sifat jalal. Bakato urang kaji tuo, mamak-mamak, balagolah batu samo batu. Kudarek jo iradaik balago-lago. Nan kudarek indak usak, nan iradaik indak sumbiang. Putuih kaji baibaraik, putuih ilmu barasakah. Ambo mangaji jo buya ambo dulu, Mak, mamutiang kaji, yaitunyo tanazul namonyo. Kajian yaitunyo dari ateh ka bawah. Kalau taruka dari bawah ka ateh, kalau tanazul dari pucuak ka urek, kalau taruka dari urek ka pucuak. Mangkonyo guru manyurahkan, Mak, kudarek dan iradaik nan balago, sifat jamal jo jalal nan balantak, samo ibaraik batunyo mamak jo apak-apak. Baa nan batu, batu putiah nan saisuak tu, Mak, dilagoan mano ko? Balago-lago batu ko, Mak. Dek karano batu ko bergeser, dek awak digisi-gisi mano ko, tabiklah sabuah cahaya. Adan cahaya iko lah, ibu bapak, yang dinamakan Nur Allah, yang menjadi Nur Muhammad, asa sakalian alam. Mangkonyo Nabi Muhammad mangatokan, "Ana min nurillah wa alam minni." Aku daripada nur Allah dan alam daripado aku, nan kato Nabi Muhammad. Jadi, alam nan banyak ko mangkonyo ado, Pak, dek junjuangan kito ko. Sahinggonyo Allah mangatokan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, ambo ndak ka mambuek alam ko doh. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul makhluk." Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, ambo ndak mambuek sagalo mukhaluak nan ado. Ah, mangkonyo Nabi Muhammad ko manusia sangat luar biasa. Darinyo mangkonyo ado sagalo nan banyak ko, Mak. Ah, tu, bakato urang Minangkabau, siriah sahalai jadi saparak. Iyo dak? Kalau urang tukang salawat, lamak dendang lah, Bu. Ah, dendangnyo. Wahai sahabat, ya ikhwani, la ilaha illallah, paham di ati, dijadikan cermin langik dan bumi, oh maliek alam mamandang diri, oh maliek diri di dalam diri, oh ado hakiki, adolah majazi, di dalam nan batin, rasio tersembunyi. Jikalau si arif bijalah mamandang dari nan aso, inyo lah babilang, oh wahai lah Tuan nan bijaksano, pandanglah buah di dalam bijo, oh, kanalah diri siapo nan punyo, di mano bana asal usulnyo, di mano pulo lai tampuak tangkainyo. Oh, kato manusia, alun kito ya, oi. Allah lah bartanam, musim lah pabilo, sabalun Adam, Allah lah batompo, alun lah baribu, alun lah barabapo, oh, balun basarugo, lah balun banarako. Oh, Nur Muhammad, di dalam ilmunyo, di situlah bijo mulo kambangnyo. Oh, bijo nan satu, dari situ asalnyo. Jikok dipandang, indahlah barupo, oh, jikok diawai, indahlah taraso. Akonyo, Mak, Nur Muhammad tadi dipandang indak barupo, diawai indak taraso. Mangkonyo, amak-amak jo apak-apak, antaro Nabi Muhammad jo Muhammad sangaik jauah bedanyo. Nabi Muhammad batubuah, barupo, batampan. Kalau nan Muhammad indak, mangko sainggonyo dalam pantun pangajian tuo, bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Urang Malalo gilo babiduak, urang Sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukaluak, Tuhan di diri nan batanyokan. Akolah amak-amak jo apak-apak nan Nur Muhammad ko tadi, ah. Nan Muhammad tu satiok awak ado, amak-amak jo apak-apak. Cuman kadangkala kito ndak memahami, kito ndak mancari kajian yang seperti iko, mangko ndak tantu dek awak diri awak nan sabananyo doh. Kalau kito ndak mengenal diri awak, kito tidak akan kenal dengan Tuhan awak. Sebab Nabi mangatokan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia urang yang mangana dirinyo, mangko takana dinyo Tuhannyo. "Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu." Siapa orang yang mengenal Tuhannyo, mangko leburlah dirinyo, mangko hancurlah dirinyo. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Di Allah, ibu bapak, nyo pinjamkan hayatnyo kapado Muhammad, mangko hiduplah Muhammad. Allah pinjamkan ilmu kapado Muhammad, mangko mengetahuilah Muhammad. Allah pinjamkan kudrat kapado Muhammad, mangko berkuasalah Muhammad. Allah pinjamkan iradat kapado Muhammad, mangko berkehendaklah Muhammad. Allah pinjamkan sama kapado Muhammad, mangko mandangalah Muhammad. Allah pinjamkan basar kapado Muhammad, mangko mancaliaklah Muhammad. Allah pinjamkan kalam kapado Muhammad, mangko berkatalah Muhammad. Muhammad tampek tajali sipaik Allah nan tujuah, hayat, ilmu, kodrat, iradat, samak, basar, kalam. Sipaik nan tujuah ko, dalam pangajian tuo namonyo Si'ujub Am, yaitunyo sipaik Allah nan tujuah. Yang manyambah Allah itu siapa? Adalah Si'ujub Am. Aratinyo sipaik Allah nan tujuah yang manyambah zatnyo di dalam kito manghadapkan diri kapado Allah. Siapo yang manyambah? Siapo yang disambah? Di mano tampek manyambah? Apo buah parsambahan? Apo zat daripado sumbayang? Apo sipat daripado sumbayang? Apo hakikat daripado sumbayang? Dan apo pulo buah daripado sumbayang? Seandainyo ibu dan bapak tidak mangatahui, mangko badosolah awak, karano hukumnyo wajib bagi orang solat mangatahui nan lapan parakaro tadi. Seandainyo ndak kito palajari, ibaraik batang, Pak, ndak akan pernah babuah tumbuah-tumbuahan kito doh. Antaro syariat jo hakikaik inyo sajalan. Ado kulik, ado isi, ado isi, ado kulik. Di baliak tubuah nan kasa, ado tubuah nan aluih. Di baliak nan tasurek, ado nan tasirek. Di baliak dunia di kampuang kuah, ado kampuang akhirat yang lebih kekal dan abadi. Mangkonyo balahia, babatin, basyariat, batarikaik, bahakikaik, bermakrifat, baru saboneh satangkai padi kito. Sabab nan kato Nabi, apo? Asyariatu bila hakikatu atila. Syariat kok ndak ado pakai hakikat, ampo amai baliak awak. Hakikatu bila syariatu batila. Hakikat sajo, tapi ndak pernah kito karajoan syariat, mangko bata, ibaraik batang karambia tabongka jo urek-ureknyo. Apo mangko nan kayo, Pak? Iyo bakulik, iyo baisi. Kito pandang nan lahia, tabayang nan batin. Dicaliak nan kasa, nampak di dalam ibu apak nan paliang baharago. Sia nan paliang baharago, Mak, di organ tubuah awak ko? Adalah di baliak tubuah nan kasa ko. Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, dalam tubuah insan badiri. Sia nan insannyo, Mak? Ako yang dikatokan A'yan Sabitah, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, asa kajadiannyo ampek, wujud, ilmu, nur, syuhud, yang manjadi asa kajadian daripado Muhammad. Ah, kalau lah tantu kaji nan bantuak itu, ibu apak, baru duduak paham kito manghadapkan diri kapado Allah. Yo, Mak? Tantu lah kaji tu. Ha? Banyak senek lah, iye. Kok banyak indak, cuma banyak sengenek. Itu paralu doh, Pak. Rohana jo rohani duduak baduo di tapi labuah. Kalau ndak tantu kaji nan sabana kaji, jalanglah guru basungguah-sungguah. Cari di ma adonyo, intai di ma inggoknyo. Kajian yang model iko, Apak, adalah manduduan diri awak nan sabananyo. Kok awak juo nan santiang nan kecek awak alun lemak. Kok awak juo nan hebat kecek awak, ulang kito mangaji baliak. Kok awak juo nan pandai, kok awak juo nan bakarajo nan kecek awak, mangko lingkuiklah kitab, duduaklah kaji jo guru, Mak, jan awak juo nan hebat nan kecek awak. Kok kadang-kadang awak mangecek den nan santiang. Aden nan hebat, aden nan kuaik, padahal dipinjamkan Allah kudareknyo ka awak, Mak, mangko kuaik kito bakarajo. Allah pinjamkan basarnyo mangko mancaliak incik mato awak. Iyo ndak? Bukan mata yang melihat, bukan telinga yang mendengar, bukan lidah yang berbicara. Picayo ndak, Mak, tu? Bukan lidah yang berbicara, bukan mata yang melihat, bukan telinga yang mendengar. Dipicayo, Mak? A buktinyo? A buktinyo? Ha? Ka mati baa ko. Lah, buktinyo, bahwasonyo bukan lidah yang berkata, bukan mata yang melihat, bukan telinga yang mendengar. Urang mati, Mak, dicigok incik matonyo lai ado. Ditakakuan incik matonyo ado ndak? Tapi baa mangko nan mancaliaknyo lai? Ha, nyo lah mati, yo. Dek karano nan di dalam tu ndak ado lai. Ah, makonyo, Mak, urang mati ditakakoan, dicaliak talingonyo, talingonyo indak sumbiang, talingonyo indak cabiak, tapi baa mangko nak mandanga talingo ko lai? Karano buruang di dalam lah tabang, Mak. Urang mati lidahnyo sabanyak tu juo nyo. Dikuyak muncuang urang mati tu, Mak, lidahnyo takah tu juo bantuaknyo. Cuman ado lidah urang mati ko nan taantak, Mak. Dek saking sakiknyo sakaratul maut, taantak lidahnyo ka bawah. Ado nan indak taantak. Cuma lidah tu ndak sumbiang, ndak usak doh. Tapi nyo ndak bisa mangecek lai doh. Baa mangko ndak bisa lidahnyo mangecek? Karano nan di dalam tu lah barangkek, Mak. Atu mangkonyo nan pangajian tuo, mangarik sangka, mangarik buruang, mangarik sangka. Antok buruang, antok sangka. Buruang tabang, sangka lah tingga. Nan ma nan buruang, nan ma nan sangka? Ako ibu apak yang paralu kito duduakan kaji awak. Insya Allah, Mak, kok lai tantu doh nan macam itu, barulah bapaham awak namonyo. Kok alun tantu nan macam itu, alun bapaham awak namonyo lai. Ibu, ndak taguah paham dikunci, ndak luruih rantangi tali. Iwa, paham, Mak, mancari paham ko payah, Bu. Ado batang kajiannyo, supayo kito mancari paham, manduduakan diri awak nan sabananyo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Sumbayang, Mak, sia nan manyambah? Nan kecek awak adennyo, sia lo nan manyambah lai adennyo. Ha. Kalau lah aden ko payah kaji ko, Pak. Di ma tampek manyambah, di tampek sumbayang. Ko anak SD ko. Jadi awak jan anak SD bakapanjangan jo, lah putiah rambuik di kapalo, Mak, kelas SD je baru. Alun tantu tampek manyambah lai. Ah, ko mama jo papa, ko paralu ko. Ako namonyo ibu apak kajian nan kito baco kini ko, adalah tentang Nur Muhammad yang akan menjadi Nabi Muhammad. Kito baliak ka kaji. Jadi Allah dalam kesendiriannyo, Mak, inyo berkata-kata, kato Allah, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an a'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani." Apo bahaso awaknyo? Allah dalam kesendiriannya adalah aku, nan kato Allah, pembendaraan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat, maka aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat aku. Jadi awak dibari Tuhan Allah ko mamang untuk maingat Tuhan Allah guno e ko. Cuman awak kan lah tabaliak. Dibari dek Tuhan Allah untuak mancari arato mampaturuikan hawa napasu. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangake, dima daun sinan mancotok, unjuang jahil di jumudiak badolang di kampuang urang. Malam barambun siang bapaneh, sarik ditangguang badan sorang, ndak jo sia badan kabayo. Hanyo samato mangaja dunia sajo nyo. Padahal ibu apak kito dibari Tuhan Allah ko adalah untuk mengingat Allah. Bara kali yang ditentukan? Limo kali sahari samalam kito mengingat Allah. Kok dapek ndak limo wakatu sajo doh? Dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah. Iyo, Mak? Di lua sumbayang maingat Allah, di dalam sumbayang kito maingat Allah juo. Iyo, Bu? Ah, sabanyak ko makhluk Tuhan, Bu. Tujuan Allah mambueknyo, "Wa khalaqtul jin wal insa illa liya'budun." Dan tidak Aku buek jin dan setan, jin dan manusia, nan kato Allah, kecuali untuak manyambah Ambo. Sakian banyak makhluk Tuhan ko, Mak, sia nan paliang mada? Mak. Oh, Mak. Sakian banyak makhluk Tuhan yang dibuek dek Tuhan Allah, siapo nan paliang mada, Bu? Adalah manusia. Nan paliang banyak nikmat Tuhan Allah kito manusia lo. Kalau binatang, mamak jo apak-apak, sangenek rahmat Allah dinyo nyo. Anyo mamikia paruik ka baisi sajo. Alah makan pagi lah tu, beko patang lo lai. Tu lalok bagaluang lai, tu binatang tu. Anyo itu juo nyo, Mak. Ah, namun binatang tu sadatiak ndak lupo mangingat Allah tu. Sia juo binatangnyo, Mak. Bia buruang, bia ayam, bia itiak, bia kabau, bia jawi, bia samuik. Kalau luponyo maingat Allah, mangko putuih angoknyo dari tubuahnyo. Buruang tadayuak-dayuak tabang di udara, ibu apak. Tajun lurah, tajun naiak bukik, ibu bapak-bapak. Katiko buruang tu lupa mangingat Allah, mangko jatuhnyo di awang-awang, Mak, tampek jatuah ka tanah. Kerikil, benda mati, Mak, tonggak, lampu, sadonyo bazikir kapado Allah. Tanam-tanaman, air, sagalo macam, kalau Allah ko ndak putuih maingek Allah doh. Kasiak batu kerikil tu jan kito anggap remeh lai. Sadatiaknyo ndak lupo maingat Allah. Sia manusia yang mambuktikan, Mak, nan bisa mandanga batu kerikil berzikir kepada Allah? Yaitunyo sahabat Nabi yang bernama Abu Bakar Siddiq. Diambiaknyo batu kerikil di padang pasir tu, Mak, di Abu Bakar. Ditakakuannyo. Tadanga di Abu Bakar tu zikir batu tu, Allah, Allah, Allah. Berarti benda-benda baku ko, Mak, inyo berzikir kepada Allah. Awak manusia ko paliang banyak nan digigit tu nah lah ka awak. Iyo ndak? Bantuak awak lo nan paliang rancak. Wa khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Dan Kami jadikan manusia tu, nan kato Allah, sarancak-rancak bantuak. Sakian mukhaluak di Baitullah, kito manusia ko nan paliang rancak. Iyo, Mak? Iyo, rancak mamak ko? Iyo, paling indak lo. Kok ndak picayo mamak, pulang bisuak, ambiak camin. Ambiak camin gadang, ambiak bauak ciek. Ah, tu samo bacamin jo bauak. Iyo. Pasti rancak, Mak. Enak. Ndak picayo, Mak? Terus bisuak. Duduak bawah siko, siko, duduak bawah tu camin. Ah, gagah awak pado bauak nah. Nah, jadi, ibu bapak-bapak, kito ko manusia ko yang paling hebat, paling rancak di Baitullah. Lubang iduang awak lamak iduang ka bawah, Mak. Gigi awak rancak lo tumbuahnyo, ndak mulo panjang-panjang tu. Seandainyo panjang lo gigi awak, Mak, cukuik kuku, bakaka. Duo kali karek gigi awak ko, Mak. Digarindak, ngilu sampai ka utak awak sakik, eh. Talingo awak rancak lo letoi-letoinyo. Ko cukuik kareh lo, Mak, ko talingo ko, ko buah bantah abih samalam. Yo ndak? Ko sanai kareh talingo ko, pala lo, atui. Cabiak ka suah bantah. Sahinggo tiok sabanta maliak, mamaliak, apo awak deh, kasuai awak di bantah deh. Ako lo Allah ko, Mak, mambuek awak sarancak-rancaknyo. Dalam kenyataannyo, awak lo nan paliang mada. Sumbayang indak, puaso ndak manginyam, bampok tiok malam, mangicuah jan sabuik lai. Panutuik Allahu Rabbi, pamingik jan sabuik lai. Urang kayo matonyo ndak lalok. Urang mambali oto, langsuang dibawa ka rumah sakik. Oto manaki, angok sasak. Ayam batalua, ikua padiah. Banyak ko, Mak? Banyak anak urang nyo beraknyo. Indak baranak urang nyo bangih. Ayo, deh, paja tu baranak tu sabanta jo. Lah jaleh ko sapayah ko ekonomi, corona sadang bamusim, anak dipasakikinyo. Manga lo cikaroi masalah anak urang. Ko ka banyak, ko saketek, ko ati lah. Ah, kalau ndak baranak, batok. Lah sakian lamonyo alun jo lai. Ko ado punyo laki minta carai, Mak. Ha, minta carai kecek. Alah, Mak, Mak, nyo papa. Ah, namonyo ko, Mak, ati busuak Allahu Rabbi namo, eh. Kalau ado kito mempunyai sifat seperti itu, mako sagalo amal ibadah awak anguih tapanggang dimakan api. Iyo, Bu? Iyo. Al-hasadu yakulul amal, kama takulun narul hatab. Baramulo nan busuak ati pamingik, mamakan akan amal ibadah awak, laksana kayu masiak dimakan di api yang sangat panas. Kayu masiak dimakan api, Mak, sabanta jadi baru deh. Kalau kito busuak ati pambingik ka urang. Iyo, Bu? Ado urang busuak ati siko? Ha? Nah. Kuati lah anak-anak tu nak samo jo urang gadang tu doh. Yo ndak? Cuma kadang-kadang apak-apak nak samo jo anak-anak, gai. Amak-amak takah tu yo, anak-anak eboh, eboh lo. Alah, koti lah anak-anak tu namo kami heboh, eh. Pokok kito ngaji. Yo dah. Yang anak-anak tu alai akal jalan lai dah. Perasaannyo ndak ado, raso pareso ndak ado tu anak-anak tu. Yo, Mak? Kalau ado raso pareso tu ndak anak-anak tu. Tapi kalau ndak ado raso pareso, ndak ado sagan manyagan tu anak-anak tu. Urang mangaji nyo mota, tu anak-anak tu, rasonyo ndak ado. Akanyo alun jalan lai. Anak paralu kito bangih ka inyo tu, Mak. Iyo ndak? Iyo nan mangatokan tu, ah. Laloklah, nan ma nan ka basanda, basandalah, nan ma nan ka pulang, bekolah. Capek nak Mak pulang. Ambo walaupun parau na suaro ambo, Mak, ambo tutua jo mangaji. Ambo caliak dalam jam video ambo lah 1 jam ambo mangaji, ah. Ha, taruih sini lai. Taruih. Ni nampak yang ambo lai. Ciek duo. Ye, ha, lai tu. Eh, kalau lah duo, nyo ambo banti lai. Atau amak-amak jo apak-apak ko nyo lah pikuak manyindia ciek. Nyo ado lo amak-amak ko, ma nyo cacak nak tahu jo basanda atau enggaknyo. Dek lah lamo na Buya mangaji, alun nyo sudah lai, nyo lah pikuak manyindia ciek. Akuak manyindia. Allah, Mak. Atu kuak manyindia namo tu, Bah. Nyo cacak nak tahu jo tasanda, eh. Asa jam nyo manti lai. Allah, Mak. Anam Buya dalam mangarati, nyo tutuah jo mangaji, Bah. Lah, kito baliak ka kaji, yaitunyo Nur Muhammad ko tadi, yaitunyo lah cukuik 2000 tahun bilangan, maka Allah akan mambuek Nabi Adam lai. A dasar kajinyo, Mak, surat Al-Baqarah. A nan kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Baso awaknyo nan kato Allah, wahai para malaikat, bahwa sesungguhnya Aku akan menjadikan khalifah di permukaan bumi. Lansuang dijawab dek para malaikat. A nan kato malaikat, Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ah, baso awaknyo nan kato malaikat, "Oh Tuhan Allah, ka na guno dibuek khalifah di parmukaan bumi. Bisuak manusia ko bakambang biak, inyo ka batangka. Cakak babanyak, parang basoso, main tinju, main tarajang. Pertumpahan darah terjadi di mana-mana. Penipuan, kezaliman, segala macam. Manusia ko kalau lah bakambang inyo bacakak. Mamparabuikan adato pusako, pinang nan sabatang, durian nan sarumpun, sawah nan sabintalak, iko batangka manusia. Ndak usahlah Tuhan Allah. Wa nahnu, kami lah mengagungkan Engkau. Kami lah mensucikan Engkau, ya Allah. Ndak paralu dibuek mukhaluak lai. Ndak paralu khalifah dibuek di ateh dunia lai. Cukuik kami sudah mengagungkan Engkau. Jadi, amak-amak jo apak-apak, nan kito ko lah diprediksi di malaikat sisuak. A prediksinyo, manusia kalau bakambang biak, inyo ka batangka. Iyo ndak? Lai ado urang batangka kini? Kini ndak ado doh. Urang nan surau baa lo ka batangka, yo ndak? Di siko ndak lo doh, Mak. Ni mah nyo di kampuang ambo nyo. A nan dipatangkanyo, Pak, dek masalah durian. Durian ado saparak di nan lereang tu, Mak. Nyo baradiak kakak nan punyo mande jo ayah lah mati. Dek karano durian bagiliran, Mak, dek nan gadang bakapanjangan jo. Agau ka agau jo, munian pilo lo jatak den lai. Lah, lah bacakak. Ado lo kadang-kadang pakaro sawah, Mak, main tinju, main ladiang urang. Rakuih bana manusia ko jo arato, ibu-ibu, bapak-bapak. Ilang raso pareso. Lelo sopan indak tabawo, taratik jo majilih indak tapakai. Kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, Mak. Akolah zaman kini, Mak, Mak, Mak. Dek gara-gara tu, ilang raso jo pareso ibu bapak-bapak. Padohal kito urang Minangkabau ko, ado mampunyoi raso jo pareso. Raso dibaok naiak, pareso dibaok turun. Ko urang Minang. Kalau ndak ado raso pareso nan urang Minang tu, Mak, namonyo urang Minang ni urang Batak bantuak, Mak. Tapi nyo lahia di tanah Minang. Raso ndak ado, pareso ndak ado. Mak, ado raso. Kalau naiak awak, raso diangkuik. Ka turun awak, pareso dibawo. Manjadi minantu di rumah gadang, mamak jo apak-apak di Minangkabau. Naiak ka rumah gadang awak sumando namonyo, Pak, Bu. Kito naiak ka rumah tu dipakai raso. A rasonyo, pakai taratik jo majilih, lelo jo sopan. Mangecek basitinah, randah hati, iko banamo urang sumando niniak mamak. Kalau kini urang sumando namonyo, Mak, urang sumando niniak ngangak. Sudah tu alai, urang sumando langau ijau, urang sumando lapiak buruak. Ako nan banyak kini, ako dapek baa, urang sumando niniak mamak. Baa nan sumando niniak mamak ko, Pak? Kok kusuik sato manyalasai, kok karuah sato mampajaniah, kok nan karuah dipajaniah, kok nan kusuik disalasaikan, Mak. Ako sumando niniak mamak, kato sapatah babana, bamupaik bagi lingkungan. Akolah urang sumando niniak mamak. Anak kini nan banyaknyo ni, urang sumando kacang miang, langau ijau, lapiak buruak. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Iyo, ya. Urang Minang, Mak. Kito urang Minang ko hebat, Pak, Bu. Dunia yang mengakui adatnya. Adat urang Minang ko bukan Indonesia yang mengakui dunia. Orang Inggris pun mengakui adat urang Minangkabau, Pak. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Simuncak mati tarambau, kapalak mambuek ladiang, luko lah pao kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Culiak tabang ka samak, dari samak tabang ka laman, basuo di tanah pato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka ponakan, pusako nan mudo ka mambao. Elok nagari di nan tuo, rancak tapian di nan mudo. Nan kini antaro nan mudo jo nan tuo indak saiyo lai. Nan tuo bakato nan tuo, nan mudo bagadang hati. Sahinggonyo hancua nagari mamak jo apak-apak, cupak dialih urang pangaleh, jalan dianjak urang lalu, dek binalu lah kalah limau salamo ko mamak jo apak-apak. Yo ndak? Minangkabau, Minang abih, tingga kabau bagalau di tangah padang. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Iyo, takah tu kini. Iyo ndak? Minangkabau. Minang abih, tingga kabau bagalau di tangah padang. Ah, tu kini mamak jo apak-apak. Jadi, nan Minang tu kini hanyo filsafat sajo lai. Sabagai kato-kato je. Dalam kenyataannyo ndak ado basuo lai, Pak. Tapi nan siko di kampuang ambo. Di siko lai nampak dek ambo. Lai sagan manyagan ado. Taratik majilih lai ado. Di kampuang ambo ndak ado doh, Pak. Oh, kaponakan mamak di ago batinju. Di laman koreang lah tu. Heh. Mamak dibawa ka laman, Pak, baago pangkalangan. Ah, itulah kaponakan nan indak bautak. Nan keceknyo mentalnyo bagak. Den mental den bagak mariang. Pantun, den mamak di ago batinju je. Ah, tu bukan bagak. Ah, namonyo utak nan indak ado. Kadang bangga lah tu. Bangga, den mental den bagak mariang. Ah, den mamak den ago batinju je. Mangkucuik mamak den di den. Yo nak talok malawan di den, bagak mental den. Ah, kalau nyambo tu bukan mental yang bagak, tapi utak nan kurang. Yo nak, pi nan siko lo di kampuang ambo. Siko, alhamdulillah lah. Yo, Mak. Oh, Mak. Oh, Mak. Alah, takantuak. Alah. Sayo lah nyo bara, ado nan takantuak, Mak, lai tangah 11, ha. Lamo mah takantuak. Taruih. Taruih. Tataruih sinan lai. Sano lah labiah sajam, Mak, suaro ambo ko lah sakik rangkuang mangecek, Mak. Ah, cuman, dek namonyo Maulid Nabi, awak mamaco Nabi, namo mamperingati Nabi Muhammad tu bana awak kini, Mak. Ndak tanggal lahia lai. Nabi Muhammad tu bana nan kito peringati. Yo ndak? Ah, kemudian, nan kato Allah manjawab, karano malaikat mandebat, dijawab dek Allah. Ah, nan kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Wahai para malaikat, bahwa sesungguhnya Aku lebih mengetahui apa yang tidak kalian ketahui. Ambo lebih tahu pado kalian, antok jolah, aniang jelah. Akhirnyo, malaikat ko diam mambisu. Dek karano malaikat ko diam mambisu, mangko mulailah Allah mambuek Nabi Adam. Ah, namonyo, Pak, Adam batampo namonyo. Dari ma dibuek Nabi Adam ko karangko tubuahnyo? Yaitunyo diambiak bumi ko tujuah lampih saketek-saketek, Mak. Ado mangatakan pandapat, karangko tubuah Nabi Adam ko Allah buek dari bumi tampek Ka'bah kini. Ka'bah kiblat dado awak tu, Pak, Bu, di sinan diambiak tanahnyo, dilebur oleh Allah dengan air, mangko dibikinlah karangko batang tubuah Nabi Adam. Setelah dibuek karangko batang tubuah, ditagaklah patuang karangko tubuah Nabi Adam ko, Mak, di tonggak macu dalam sarugo. Bara lamonyo, Pak, Bu, ambo baco dalam kitab, 40.000 tahun lamonyo. Nah, sabanta tu, Mak. 40.000 tahun lamonyo. Tatagak jo karangko tubuah Nabi Adam ko di tonggak macu dalam sarugonyo, Bu. Nan Ibilih memang iyo urang busuak ati, Mak. Mancaliak karangko tubuah Nabi Adam, iri tibo, bingik pun datang. Nyo dakek-i lah, Mak, karangko tubuah Nabi Adam ko dek Iblis. Oh, iko lo nan jadi khalifah dunia, eh. Bantuak ang lai, ha. Adiak lah lamo dibuek tunala nan jadi khalifah, waang lo jadi khalifah. Dek karano bingik tibo, Mak, diludahilah kapalo karangko tubuah. Puah! Enggok lai ludah Ibilih tu, Mak, di tangkurak karangko tubuah Nabi Adam. Dek karano lah diludahi, alun juo pueh ati lai, Pak. Ibilih ko tadi, nyo antak lo careta. Tabuaklah paruik karangko tubuah Nabi Adam ko. Sainggonyo sapanjang zaman, Mak, ado baki ka anak cucu. Sainggonyo keturunan Nabi Adam ko kasaluruahannyo, Mak, balubang di tangah-tangah. Pusek namonyo. Dia balubang pusek, Mak. Ai, Ibilih mantak dulu tu. Ada mayu anak. Ah, mangkonyo di zaman Nabi Muhammad hidup, sunaik, Pak, Bu. Katiko awak mandi, diambiak jari awak ko, Mak, jari mani ko, palatan cincin ko, ah. Dibaco salawat tigo kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tigo kali. Ah, digisan ka lubang pusek awak, puta nyo kamari, ah. Ah, ka kida. Biasonyo, Mak, kalua buang aia ketek awak tu, kalua ka jamban awak. Ah, tu adalah najis bekas yang diantak dek Ibilih, Bapak, kito hanyutkan dengan salawat. Lah awak hanyutkan satiok mandi, duo kali kito sahari mandi, Pak, Bu, pagi dan sore. Awak hanyutkanlah bakeh Ibilih nan ado di batang tubuah awak, supayo Ibilih tu jan enggok di diri awak. Kok kadang-kadang Ibilih tu basarang di awak, Mak. Iyo nah? Bantuak-bantuak urang, tapi isi Ibilih. Banyak ini tu. Kising manusia, Pak. Bungkuih manusia ko. Tapi isi di dalam Ibilih. Anak Ibilih tu, Pak. Pambingik, lobo, tamak, samaah, riya, hubbur riyasah, aku Ibilih ko, Pak. Ibilih tu. Enter to Bluetooth. Iyo, Mak. Liek ado awak nan riya. Riya ingin dipuja. Ibilih tu. Sum'ah mampadarangan kebaikannyo ka urang. Ibilih tu. Hubbu riasah ingin dihormati, ibilih juo tu. Kalau ndak baungku urang kinyo ndak sanang ati dah. Batuo je kami suruah, Pak, tuo je nian tu nyo. Ungku ayo. Ha. Anu mako, Mak, ako no hubbu riasah namonyo. Ha, kalau ndak digadang tu ndak sanang ati doh. Ha, jadi ibilih tu, Mak. Bantuan mato urang tu nyo. Urang kayo mato ndak lalok ko bantuan jo urang ko nyo, Bu. Tetangga bali oto tigo, limo piti dipaja tu, eh. Ah, ndak ado mamanga lah pali loloto, eh. Ni nak maliang tu. Ah, ko ibilih juo, Mak. Jadi banyak parangai ibilih tu, Mak, yang diwariskan kabake manusia. Yo, Bu? Sudah tu alai. Dek karano lah diantak, paruik lah tabuak, ibilih pai lai. Matiang dah. Ah, sudah tu, ndak lamo antaronyo, Allah pengen meniupkan ruh ka dalam karangko tubuah Nabi Adam. Nur Muhammad ka dimasuakan ka dalam karangko tubuah. Sabalun Nur Muhammad ka ditiupkan, ibu bapak, Allah tahu bahwasonyo karangko tubuah Nabi Adam ko alah kanai najis, yaitunyo air ludah iblis yang terkutuk. Mangko dibarasiahan lah labiah dulu, Bu. Dibasuah karangko tubuah Nabi Adam jo air telaga Kausar, tigo kali basuahnyo, Bang. Basuah nan partamo, buat caliak dalam kitab, dimasuakan air telaga Kausar ka dalamnyo, Pak, Bu, diguncang-guncanglah karangko tubuah Nabi Adam ko. Kemudian diambuang ka ateh dunia, bakeh pambasuahan tubuah karangko tubuah Nabi Adam yang kanai air ludah iblis. Diambiak aianyo, diambuang ka parmukaan bumi. Tibo di ateh dunia ko, Pak, manjadi sagalo babi. Lai ado juo babi di ateh dunia ko, Pak, asalnyo dari ludah setan. Dah tu diulang lo masuak baliak, Mak. Diguncang-guncang lo, diambuang lo ka dunia. Tibo di ateh dunia ko, Mak, manjadi sagalo anjiang. Tu makonyo anjiang ko asalnyo dari air ludah iblis. Sudah tu, Mak, dibasuah lo sakali lai, digosok-gosok lo, diguncang-guncang lo, diambuang lo ka dunia. Tibo di ateh dunia manjadi sagalo biso. Alah samparono tubuah Nabi Adam ko barasiah, mangko ditiupkanlah roh ka dalam batang tubuah baliau. Ah, Nur Muhammad masuak, Mak. Bara lamonyo roh atau Nur Muhammad baputa-puta di kapalo karangko tubuah Nabi Adam, ambo caliak dalam kitab, Pak, 40.000 taun lamonyo. Tah. Alah cukuik 40.000 taun, Mak, turun roh ko ka bawah. Tibo di mato lansuang mancaliak inyiak kito. Tibo di iduang basin, Hasyim. Turun ka lidah, lidah mangatakan, "Alhamdulillah." Makonyo urang basin, Mak, nyo mambaca Alhamdulillah. Kalau saudara awak yang basin laki-laki, awak ucapkan, "Yarhamukallah." Kalau padusi saudara awak yang basin, "Yarhamukillah." Kalau awak bana yang basin, "Alhamdulillah." Kemudian roh turun ka bawah, sampai ka ujuang ampu kaki, Mak. Sajak di kapalo sampai ka ampu kaki, lah diliputi tubuah nan kasa dek Muhammad atau roh namonyo. Ah, mangkonyo, tubuah nan batin itu maliputi akan tubuah nan kasa. Indak bainggo, indak pasisi, guntiangnyo seperti tubuah nan kasa iko juo. Tetapi warnonyo putiah jaraniah, sangaik jaraniah, elang gumelang, sangaik gumelang. Tatkalo kito akan bermakrifat kapado Allah, mako diilangkanlah kalakuan tubuah kito nan kasa. Aratinyo, indak tubuah nan kasa nan hidup, indak tubuah nan kasa nan tahu, indak tubuah nan kasa yang kuasa. indak tubuah nan kuaso yang berkehendak, indak tubuah nan kasa yang mendengar, indak tubuah nan kasa yang melihat, indak tubuah nan kasa yang berkata. Nan ka lai, tubuah nan batin, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, roh namonyo, akolah ibu bapak-bapak nan dimasuakkan ka dalam batang tubuah Nabi Adam. Baru iduik Nabi Adam ko, Mak. Dek karano awak lah iduik, masuruah mah diagiah ilmu oleh Allah. Dalam kitab, diajalah kabake Nabi Adam tu mangkuak gadang, mangkuak ketek, baliuang gadang, baliuang ketek, pariuak sanduak. Diaja tu. Nabi Adam ko, Mak, baraja dalam sarugo setelah roh masuak ka tubuahnyo. Sahinggonyo lah cadiak Nabi Adam ko. Dek karano ilmu lah banyak, mamak jo apak-apak, awak lah jadi seorang nabi dalam sarugo, alah banyak ilmunyo. Karano ilmu lah banyak, Allah perintahkanlah malaikat sujud. Nan kato Allah, "Asjudu li Adam." Sujuiklah kalian sadonyo kabake Adam, nan kato Allah. Fasajadu illa iblis aba wastakbara. Maka sujudlah seluruh para malaikat, terkecuali iblis. Anggan iyo iblis, takabua iyo iblis. Jadi, mamak jo apak-apak, katiko malaikat ko Allah perintahkan sujud menakurkan kepala kepada Nabi Adam, seluruh para malaikat tu menakurkan kepala. Iblis namonyo tu. Tagak kapalonyo sorang di balakang tu. Baribu banyaknyo malaikat nan manakua. Paliang di balakang sakali, Mak, tagak kapalo ciek. Ruponyo, Mak, iblis. Oi, iblis! Waang kapalo ang tagak. Jago iblis, eh. Jadi, Bapak, nan kato Allah, "Wahai iblis, kenapa anda tidak mau sujud kepada Nabi Adam?" Manga lo ambo ka sujud ka inyo tu nan lah. "Ana khairum minhu, saya lebih baik daripado Adam. Adam baru sabanta ko angkau buek, ambo lah lamo. Adam angkau buek dari tanah, ambo dari api. Api labiah hebat daripado tanah, api labiah mulia pado tanah. Manga lo ambo ka sujuik ka Nabi Adam ko?" Madang ibilih, yo. Wang madan, ndak buliah tingga sarugo dek ibilih. Jadi, iyo sabana namuah ang sujuik ka Adam, dak. Mambalak den. Wah, ibilih, yo. Wang madan, iyo tu nah lah. Sakali den batanyo, sabana namuah sujuik ka Adam, indak tu nah lah. Kalau memang indak namuah, wahai iblis, angkat kakimu di surga ini. Urang sombong indak berhak tingga di sarugo. Sarugo ko tampek urang randah hati. Urang nan sombong indak berhak mainjak surga. Hari ini juga, wahai iblis, tinggalkan surga. Barangkek ang siko. Nan kato ibilih, jadi tu nah lah. Ndak paralu di den tingga sarugo ko deh. Pado den sujuik ka Adam, bia den malengkek. Yo pakai ati ibilih ko, Pak. Cuman tu nah lah, iyo ibilih. Ambo angkau usir di sarugo ko dek gara-gara paja Nabi Adam ko. Ado nan sanang ati ka inyo urang. Sabalun ambo bapisah, ambo maninggaan sarugo ko tu nah lah. Iyo, ambo punyo parmintaan. Ah, kandak ang lai. Wang lah nyo usir sarugo. Kandak ambo tu nah lah, tolong panjangan umua ambo. Jadi, nan kaduo, wahai tu nah lah, keturunan Nabi Adam ko ka den elokan nako sadoe. Lai ado juo anak cucu Nabi Adam ko laki-laki padusi, den nangkuik mamanuan narako sadoe. Nan kato tu nah lah, silakan iblis. Elolah di ang, angkuiklah di ang. Terkecuali hambaku yang beriman, tidak akan pernah dapek di angkau lah. Jadi, nan ndak ka talok diangkuik ibilih ka narako, Pak, kito-kito nan baiman. Nan ma nan indak dielo, eh. Ah, sainggonyo, Mak, ibilih ko lah tacampak di sarugo. Tingga Nabi Adam baduo lai, Mak. Yo, Mak. Sorang yo dulu, coba. Tingga Nabi Adam sorang lai. Ah, jadi mamak awak tu awak sorang je nye. Lawan ndak ado lai, Bilih ndak ado. Lah sanang ati dalam sarugo. Ka ilia ka mudiak, ka ujuang ka pangka, litak Adam tingga ka makan, ko auik aia mamosek. Sainggonyo sarugo lapan pangkek bakato liau. Cuman amak-amak jo apak-apak, walaupun baa bana gadangnyo sarugo, dengan aneka warna yang indah, makanan yang cukup, minuman yang lezat, dek karano awak sorang ndak ado lasuahnyo. Nan sarugo raso kuburan, ibaraik makan kanyang lai saleso indak. Baa mantun, dek karano awak sorang tungga babelian. Indak ado tampek berbagi, indak ado tampek ka bacurito. Sainggonyo pado suatu ari, nenek moyang awak ko, Mak, bermain-main di taman sorga. Duduak manyantai di taman-taman sorga. Dalam duduak manyantai, Pak, tabanglah buruang duo ikua. Nan sikua tino, nan sikua jantan. Bacakaklah buruang nan duo ko, Mak, bagaluik-galuik, cotok-mancotok. Dipandang-pandang dek Nabi Adam, sadangkan buruang yo duo ikua dalam sarugo. Jantan tino. Waden sorang je ni. Ruponyo, Mak, Nabi Adam ko pangana anak mini. Ha. Yo. Taragak nak baduo. Allah tahu, Mak. Sudah mano-mano nyo Adam ko, pailah nyo ka dalam maligai surga lai. Tibo dalam sarugo, Mak, dalam biliak, kuok tibo takantuak datang. Lalok panjang balarai subuah, murai bakicau manjagokan. Lah tasentak Nabi Adam dari lalok, Mak, nyo nyalang cimatonyo. Nampak di sabalah kidanyo, Mak, seorang wanita cantik. Kulik kuniang barasiah, rambuik panjang tagerai, bulu matonyo samuik baririang, matonyo lindok bagaikan kumbang bataduah, bibia baasam sauleh, daguak labah tagantuang, pipi bak paua di layang, lenggok ibaik tek jauah pulang sanjo. Sabana sanang nenek moyang kito mancaliak. Sia tu, amak-amak? Nan kato Allah, "Wahai Adam, itulah urang yang angkau minta. Dalam angkau takalok, wahai Adam, den cabuik tulang rusua waang nan sabalah kida, den jadikan seorang wanita yang bernama Siti Hawa."